Ҳаруаа реиҳабы, аибашьраан иаԥҵаз аруаа ргәы шьҭыхны ирҳәоз ашәақәа еиҭарҿыцны рҭаҩра иазку проектуп. 12 шықәса раԥхьа арратә журналист Емма Хәаџьааԥҳаи лыԥшәма арежиссиор Ҭемыр Қәычбериеи ихацдыркыз аус иалҵшәахеит афильмқәа хԥа. Иахьа акомпозициақәа ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа бзиа еицырбо иҟалахьеит. Апроект ахыркәшара инадҳәаланы, Аԥсуа драматә театр ахыбраҿы ашәақәеи афотосахьақәеи знылаз афотоальбом аӡыргара мҩаԥысит атеатралтә музыкатә қәыргыламҭа ала. Уи Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара иазыркит. Ацифровизациа аамҭа аныҟоу, ҳалаҵәаны ианыҟоу аамҭазы аинформациа уцәыӡыр алшоит. Убри аҟнытә, сара сгәанала, абри ашәҟәы ахьҭҳажьыз афотоальбом, уаҟа иахьану ажәақәагьы, анотақәагьы иҳамҭа бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит аԥсуа музыкатә, арратә епос аиқәырхараҿы. Уџьабаа бзабаан иуԥылааит анырҳәо, сара сзы абриоуп иаанаго. 10-ҟа шықәса раԥхьа ҭаацәара хәыҷык ҳхы неилаҵаны иаҳаӡбаз арҿиаратә гәазыҳәара абри аҩыза ахьалҵыз, милаҭ ҭынханы иахьыҟалаз, зегьы иахьырҳәо. 30 шықәса ҵит аибашьра еилгеижьҭеи, абиԥарақәа рҽырыԥсахуеит. Убри аамҭазы дарбанзаалак ихы дазҵаауеит, ирзынҳажьуеи, иаҳҭынхо, ирзынҳажьуеи урҭ абиԥарақәа ҳәа. Сара сгәанала, ҳара ҳабиԥара инрыжьит аиааира, ахақәиҭра, нас абарҭ ашәақәа. Арҿиаҩцәа ицәырыргаз рыгәҭакы анагӡара иуеит еиуеиԥшым анаплакқәа иаадырԥшыз адгыларала. Актәи афильм инаркны ашәҟәы аӡыргара аҟынӡа апроект ԥсахрада ацхыраара анаҭоит амобилтә еимадара Аҟәафон. Сара сгәаанагарала, ари апроект Аԥсны уажәы ҳҭоурых, ҳҿыц ҭоурых аҿы иреиӷьӡоу апроектқәа иреиуоуп. Ари сара изысҳәо хәыҷык ҳара ҳнапы алакуп азыҳәан акәӡам. Ари са изысҳәо Еммагьы Тимургьы рталант, рыбзиабара, ргәыцқьара зегьы убысҟак абри иаҵоуп убысҟак. Емма зыӡбахә лҳәоз абиԥарақәа 30 шықәса ииасыз еимыздо апроектуп. Убысҟак агәаҵоуп. Ари игәаларшәагоуп. Игәаларшәагоуп ҳара ҳзакәыз, ҳагьзакәу. Зны-зынла иаҳхашҭуа ҳалагазаргьы ҟалоит, аамҭақәа цәгьоуп уажәы, аха абри иаҳхашҭыр алнаршаӡом. Абарҭ зхаҿсахьақәа хыхь ижәбо ахацәа иҳацәцаз, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, урҭ рҿаԥхьа ауалԥшьа ҳамоуп макьана инаҳамгӡаӡац аҵыхәанӡа, убри ҳзынагӡо Анцәа иаҳҟаиҵааит. Афотоальбом аӡыргарахь ааԥхьара рыман ҳтәыла аиааира азаазгаз, хацәнамырха еибашьуаз аветеранцәа. В трудный час Всевышний посылал нам великих вождей, начиная от царя Леона и до Владислава. Это люди неимоверной воли и духа, которые стали символами. Войны заканчиваются, начинается, приходит мир. И этот мир, основанный на свободе, несёт в себе не меньшие вызовы, риски и угрозы. Тогда был враг понятен и определён. Сегодня враг может быть внутри нас. Нет права, заплатив столь высокую цену, не справиться миром, разделиться, утеряв главные наши идеи. Аиааира амш иазкыз аныҳәатә хәылԥазы иалахәын Аԥсны Ахадара ахаҭарнакцәа. Ас еиԥш иҟоу апроектқәа наунагӡа ҳажәлар рҭоурых иазааҭгылоит. Ҳҭоурых шьала иҟәырҟәо, уааԥсырала аиааира заазгоз Владислав ду аԥхьа дыргыланы, ҳҵеицәа лашақәа рыхьӡ кашәара ақәымзааит. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ари апроект еиҿызкааз. Еммеи Тимури рыԥсҭазаара зегьы зызку рыԥсадгьыл амаҵ ауроуп. Уи анаҩсгьы дара рыхьӡ наунагӡа хьтәы нбанла ҳҭоурых иазаанаршьоит, дара инарыгӡаз апроект иалашаны. Анацәа реидгыла ахантәаҩы Гәлиа Кьычԥҳа Аԥсны аԥыза, аруаа реиҳабы Владислав Арӡынба иқәыԥшра аамҭа лгәалалыршәеит. Усҟан аҵарауаҩ қәыԥш идырра ҵаулақәа рыла ажәлар рыпатуи рыбзиабареи иҽырԥсаитәхьан. В преддверии, вот 1989 год, это такой год, когда уже Владислав Григорьевич приехал и возглавлял их институт. И уже тогда вот здесь, в театре, были торжественные мероприятия. И мы его видели вот здесь вот в ложе, таким красивым, молодым, улыбающимся. Уже тогда говорили: вот такой молодой учёный у нас. А когда началась наша война, ему пришлось возглавить. Народ сразу поверил этому молодому человеку, учёному, который знал историю Кавказа. Наверное, это помогло ему и нашему народу. Повезло, что он в самый тяжкий, судьбоносный наш роковой час возглавил наш народ. Апроект аԥҵара залыршахомызт аҭабиақәа ирҭатәаны афырхацәа ашәақәа анынарыгӡоз, аҭыхрақәа мҩаԥызгоз аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәеи аоператорцәеи инрыжьыз хәы змаӡам архивтә нҵамҭақәа рыда. Ҳара ҳаруаа реиҳабы аҭыхра иалагеит, иагьымҩаԥыргеит. Абри иахьа зыӡбахә шәҳәаз Еммеи Ҭемыри инарҷыданы, аԥсуа телехәаԥшраҿы аус зуаз арҿиаратә коллектив зегьы. Абарҭ есыҽны ирыҩуан Аԥсны аҭоурых, абарҭ есыҽны ианырҵон ашәа, ажәа, агәырӷьаратә жәабжь, убри зегьы иахылҿиааит абри апроект, иахьа ҳажәлар бзиа ибаны ирҳәо ашәақәа. Аибашьра анцо, ажәеинраала анаԥырҵо аибашьра иазкны, ажәлар аибашьра анцо, ашәа анаԥырҵо аибашьра азыҳәан, ажәлар аибашьраҿ ашәа анырҳәо, ажәлар ргәы ҭыгоуп, ажәлар аиааира шырго агәра ргоит. Абри аниаҳалак, абри анибалак, абри ҳара ҳҭыхратә гәыԥқәа иананырҵалак, даназыӡырҩлак, убасҟак игәы шьҭыҵуа, абарҭ ҳиааирақәа иреиҳаны иргылоуп. Изныкымкәан адҵа ҳаиҭахьан, иахьынӡалшо ашәақәа нышәҵала, еиҳарак Нхыҵынтәи ашәаҳәацәа анцәырҵ, ҳара ҳашәаҳәацәа ашәа ҿыцқәа ԥырҵуа ианалага. Иазымхәыццакәан, мамзаргьы даҽа мзызқәак ирыхҟьаны, ҳара иҳалшом ҳәа ишәаҳалоит ажәа, агәра шәымган, ҳажәлар ирылшоит зегьы. Ҳара ҳанеидгыло, ҳара ҳаԥсадгьыл ҳаназхәыцуа, ҳара ҳашәа анҳацу, ҳара ҳашәа ԥызҵаз ҳажәлар ирыцҭанеиуа абиԥарақәа ари ашәа анырҳәо, ҳара иҳалшоит зегьы. Ҳара ҳанеидгыло, ҳара иҳалшоит зегьы. Ҳара иҳалшоит ҳәынҭқарра ахьчара, ҳара иҳалшоит ҳбызшәа ахьчара, ҳара иҳалшоит ҳахьӡ ахьчара. Абри шәыдысныҳәалоит даҽазныкгьы, избан акәзар, ҳара дҳаман аиҳабы, ҳара ҳаруаа реиҳабы, уи агәра ҳиргон ҳара зегь шҳалшоз. Афильмқәа аларҵәара ду роуит ианҭыжьыз инаркны. Урҭ ддырбахьан Аԥсны араионқәа зегьы рҿы, иара убас Ҟабарда-Балҟариеи Ҭырқәтәылеи. Усҟантәи ҳаидгылара, усҟантәи ҳфырхаҵара, ҳаиааира дарбанзаалакгьы иалахәыз, абра иалагылаз зегьы ифырхацәан ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри зегьы зыбзоуроу раԥхьаӡа ҳазшаз Анцәа ду иаамышьҭахь, Анцәа ду иаҳзылбаагаз Владислав Григори-иԥа дуӡӡа. Иара минуҭкгьы дацәхьаҵны дыҟазҭгьы, ҳаимлысны ҳцаргьы ауан, ҳаимпы, иахьатәи аҭагылазаашьа ҳзаамгаргьы ауан. Еибашьра аамҭазы ҳҩызцәа, са сзымцеит уахь, амшын ихыҵны Очамчыра ианцаз, мчыбжьык аамышьҭахь дҳавыршьит рҳәеит, дызусҭоугьы ҳаздыруамызт. Деимаҳдуан, ишәҟәык акгьы кыр имазаргьы ҳәа, иџьыԥ ҳахьҭалаз ҿахрабжак абысҭа. Ҿахрабжак абысҭа ма ихазы иаанижьын, уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь исызхап ҳәа, ма иҩызак изигон, дақәыршьит аҷкәын. Изхысҳәа, ҿахрак абысҭа шҳамамызгьы, иахьа-уажәраанӡа 30 шықәса иааҳгаз, сшәыҳәоит, иахьа ани ҳалшом иаҳҭип, ари ҳалшом шьоукы ираҳҭап, иаҳԥыраҳгап ҳәа, Аԥсны шьала иаҳкәабаз ахьчаразы абри ауаҩ дуӡӡа иаҳзааигаз ишәхашәмыршҭын сшәыҳәоит. Аҿар, ҳԥеиԥш, шәара шәзы иахьа-уажәраанӡа иааҳгаз ушьҭанахыс асаан ианҵаны ишәаҳҭоит. Абарҭ рџьабаа акыр шәмыршәын. 2013 шықәса инаркны иаԥҵаз х-фильмк рҟны арольқәа нарыгӡеит апрофессионалтә музыкарҳәаҩцәа, аибашьра аветеранцәа, насгьы урҭ рхәыҷқәеи рмаҭацәеи. Гәаҵаҟынӡа инеиуа проектуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Избанзар, са исызҳаит ари апроект аҿы. Аиҩызара даараӡа ирацәаны иҳауит, уи сара сықәраҿы иҟоу аҷкәынцәа рыдагьы сеиҳабацәа, сеиҵбацәа иоуп, аҩбатәи ахәҭаҟынтәи акадрқәа, аха зегь реиҵкьыс сгәаҿы иаанхаз, зегь реиҵкьыс исгәаԥхаз иҳаман аҭыхымҭа Афон Ҿыц. Анаҟәаԥиатәи ашьхахь убрахь ҳхалар акәын. Уахынла ҳхалеит, аҭыхымҭақәа асааҭ 5 рзыҳәан иҳаман ашьыжь. Убра асааҭ 11 рҟынтәи 5 рҟынӡа абас абушлатқәа лкажьны, убраҵәҟьа ҳашьҭаланы, абас баџ-баџ-баџ ҳәа ҳцәажәо, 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 иҳаршеит. Убри даараӡа сгәаҵаҟынӡа инеиуа. Ҳаччон, ҳахәмаруан, иҟан амоментқәа, аҭыхрақәа цоит, ԥхынын, шоран, арахь аӡиас аҿаԥхьа аҭыхрақәа цоит. Нас дад Тимур иԥсаҭа бзиахааит, ус иаҳҳәон: дад Тимур, аӡы ҳҭалар ҟалома ҳәа, шәаангыл, аҭыхра ҳаҿуп. Нас аҵыхәтәантәи акадр анигоз, стоп, снято иҳәон, убыс ааиҳәеит. Абас ҳаштәазҵәҟьа аҳаԥаҟынтәи ҳаԥаны аӡы ҳҭаҳалон. Аиааира 30 шықәса ахыҵра инадҳәаланы иӡыргаз «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» афотоальбом ианылеит афильмқәа раԥҵараан иҭыхыз шә-фотосахьак, аветеранцәа рбиографиақәеи амузыкатә композициақәа ртекстқәеи анотақәеи. Афотоальбом еиқәиршәеит иаб дызхьымӡаз аус назыгӡо, агәалашәаратә хәылԥазы фото-видеонҵамҭала еиқәзыршәаз Таир Қәычбериа. Амузыка-театралтә қәыргыламҭа ахыркәшамҭаз еиҭашьақәыргылан архивтә видеонҵамҭа аҟынтә Аԥсны жәлар рартист Ҭемраз Чамагәуеи ажурналист Емма Хәаџьаԥҳаи реицыкәашара асцена. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Абаза ТВ.